Staðan í dag ekki nógu góð. Það mjög sorglegt að það sé til lausn, það sé hægt að hjálpa og það sé hægt að auðvelda þessum krökkum skólagönguna. En við þurfum að bíða, þau eru að bið, þau skilja ekki bið. Ef það eitthvað sem við sem erum ADHD viljum ekki, þá það að bíða. Og það alveg bara, mjög sorglegt að þurfa að sjá og horfa framan í krakka sem maður að fræða og hjálpa og get ekki sagt þeim af hverju þau þurfa að bíða eftir þessu. Og þau spyrja svo einlægt, já en lyfin hjálpa mér. Af hverju má ég þá ekki fá lyf? Af hverju þarf ég að bíða svona lengi? Og þetta bara það erfiðasta sem maður gerir í vinnunni í dag. Það að horfa á foreldrana, horfa á nemendur og kennara og það allir að bíða eftir nákvæmlega þessu. Af því að úrræðin eru þau sömu í kennslu en þau virka auðvitað betur ef að heilinn þinn starfar rétt. Það þegar börn þurfa að bíða svona lengi þá eru þau bara mjög oft, þau verða vonlaus. Þau málast út í horn, félagsfærninni þeirra verður slök, þau skilja ekki af hverju og þau gefast svolítið upp. Þau fara í tvær áttir, þau fara oft í það tekur ekki að klúðra þig hvort eða þá í að verða rosalega snögg að læra á hvernig aðrir eru og hvernig ég get þóknast þeim og þau sinna öllu öðru en sjálfum sér. Og það heldur áfram og það bara mjög oft hjá stelpum, ég tala bara fyrir sjálfa mig, að það bara svona sjálfverk upprétt í hönd, ég skal og maður passar að hafa alla ánægða nema sjálfa sig og sína nánustu. Og þá svo sorglegt þegar við fylgjum ekki í takt og getum hjálpað þessum krökkum þegar til lyf sem aðstoða með öllum úrræðum sem við höfum í dag. Og hvernig ætlum við að kenna þessum krökkum í skólanum og segja kennurum að þeir að byggja á styrkleikum nemandans þegar nemandinn hefur ekki úrræðin og fær ekki úrræðin til þess að eiga þetta samtal við sjálfa sig. Það bara svolítið ósanngjarnt.